A for? Ball. No, A for? Apple. B for? Ball. Very good. Ready. C for? C for? Tiger. D for? Boat. Very good. Dog. E for? Cat. Elephant. F for? Pen. Fan. Very good. G for? Pen. G for? Goat. Goat. Very good. H for? Can. Hand. Very good. Dude. I for? I for? Pig. Very good. J for? Boot. Juice. Very good. K for? Kite. Kite. L for? Lion. Very good. M for? Dog. Mango. N for? Biscuit. Nest. Very good. O for? Bed. O for? Nut. Orange. P for? Paddock. Oh, wow. Paddock. Parrot. Q for? Bean. Queen. R for? Very good. अब कम आ गुड दक्ष जल्दी आएगा फिर उसको लॉलीपॉप मिलेगा कम आर फॉर Rabbit. रैबिट वेरी गुड एस फॉर Sun. टी फॉर वाह टी फॉर Tiger. यू फॉर Umbrella. अम्ब्रेला वी फॉर वेरी गुड वैन Run. और डब्ल्यू फॉर Duck. वेरी गुड एक्स फॉर ट्री एक्स मिस ट्री और हाँ वाई फॉर याक Z for? हाँ Z for? Zebra. अच्छा क्लैपिंग कर दो वेरी गुड डांसिंग कर दो डांसिंग वेरी गुड डांसिंग क्लैपिंग चीज क्या खा रहे हो अच्छा खाना जरा कैसे खाते हैं पॉप वेरी गुड कैसी है पॉप अच्छी आपको अच्छी लगती है